Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se goiv ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, tov zuqc yie taux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Yie za'gengh yaac a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv. Se oix laengz zingh haic meih mbuo bun fienx daaih jiu tong. Nor yietv gorngv taux fongc horc nor mbuo hnangv haaix nor hnamv. Se maaih dauh benx Thailand Janx nor gorngv fongc horc naaiv joux waac se gorngv ถวาย. Zinh ndaangc ninh mv sienx Ziouv nor, ninh longc naaiv joux waac camv nyei ถวาย bun พระ nor orqc, wuov bun ninh mbuo nyei janx-hoc siangx. Nor ninh bieqc jiu-baang nor haiz mienh gorngv ถวายทรัพย์ bun Ziouv nor, ninh haiz zipv mv duqv, ninh gorngv, Ov, mv dungx gorngv ถวาย aqv, dungx longc fongc horc naaiv joux waac longc bun gauh yaauc deix. Zeiz nyei orqc, mienh muoz-doic, naaiv ih jaax hnoi mbuo duqv jiu tong caux mienh jangv faaux jangv faaux nor, mbuo nyei waac gorngv daaih maaih deix mienh yaac longc mv duqv, zipv mv duqv. Maiv gunv maaih a'leiz fih hnangv, waac gorngv daaih mv fih hnangv, mv baac ninh nyei a'leiz hnamv nyei, mienh gorngv nyei se fih hnangv nyei, mv baac dongh wuov muangx haiz wuov dauh haiz zipv mv duqv. Naaiv waac naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo juangc hmuangv doic nor, mbuo gorngv nyei waac naaiv zungv ganh nyungc nyei. Liuz mbuo mingh caux mienh gorngv waac naaic, haiz ganh norm hmuangv doic gorngv nyei waac, longc nyei waac ganh nyungc deix. Liuz ih zanc mbuo nyei jiu-baang hnangv nor, mbuo haih duqv jiu tong caux mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem norm guoqv nor. Naaiv naaiv nor, maaih deix mienh muoz-doic longc joux waac liuz, maaih deix yaac haiz zipv mv duqv, maaih deix longc wuov joux waac yaac zipv mv duqv. Naaiv hnangv wuov zoux leiz-baaix nor, maaih deix haiz zipv mv duqv, weic zuqc zoux leiz-baaix se zoux benx leiz hnangv, oix zuqc gorngv buoqc zaangc. Dongh wuov mienh gorngv gau zoux leiz-baaix wuov deix guenx mv haih gorngv buoqc zaangc, buoqc zaangc nor mv haiz bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv. Naaiv orqc, fih hnangv naaiv ih zanc nor gorngv taux bun caux fongc horc, maaih deix yaac gorngv oix gorngv fongc horc. Nor yie ganh nor bun fai fongc horc se maaih a'leiz fih hnangv nyei yiem gorngv mbuo yiem hnyouv hnangv haaix nor bun, mbuo yiem hnyouv hnangv haaix nor fongc horc, longc jienv jiex se dongh naaic orqc. Nor hnangv naaiv oix naaic gaax mienh muoz-doic gorngv mbuo yietv gorngv taux fongc horc fai gorngv taux bun naaiv nor mbuo hnangv haaix nor hnamv. Naaiv yie ganh nor yie hnamv taux zipv wuov dauh aengx bun wuov dauh orqc. Dongh bun wuov dauh a'hneiv nyei bun nor, zipv wuov dauh yaac gengh a'hneiv nyei zipv. Mv baac se gorngv maaih mienh bun mbuo hnyouv mv nqaai bun mbuo, ninh mbuo a'hneiv nyei zipv nyei fai? Fai maaih deix yaac maaih nyei tov mienh aapv mienh, mienh haiz oix zuqc bun orqc, haiz zuqc aapv zuqc bun, zipv wuov dauh yaac a'hneiv nyei nor orqc. Mv baac se gorngv benx yie ganh nor, mienh dongh wuov ninh mbuo maiv a'hneiv bun nor, yie haiz aqc duqv zipv nyei. Gorngv laengz zingh oc, mv zuqc nzauh, mv zuqc bun oc nor, yie mv duqv zipv gauh haiz baengh orn hnyouv. Hnangv naaiv orqc, yaac oix naaic dauh nauz gorngv ninh hnangv haaix nor hnamv gorngv taux bun fai fongc horc naaiv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se goiv ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaiv nor orqc, mbuo gorngv taux bun fai fongc horc nor, maaih ziex nyungc hnamv, maaih ziex nyungc gorngv nyei nor. Hnangv naaiv orqc nor, tov naaic gaax naaiv nauz sing orqc, meih hnangv nor hnamv gorngv taux naaiv bun fai fongc horc nyei jauv naaiv. Laengz zingh dorh naaic taux nauz hnamv daaih gorngv taux fongc horc nor orqc, nauz buatc longx nyei, a'hneiv nyei, weic zuqc nauz hiuv duqv nyungc-nyungc aqc naaiv se Ziouv nyei, Ziouv bun daaih hnangv. Mv gunv bun fai gorngv fongc horc orqc, mv baac nauz ganh nor yaac buangv hnyouv buangv eix nyei. Se laengz zingh naaiv nauz camv haic orqc. Nauz gorngv taux bun fai fongc horc nor, nauz gorngv nauz janx taux buangv hnyouv buangv eix, naaiv se longx haic, duqv haiz hnangv naaiv nor orqc. Nauz se gorngv maaih mienh bun ga'naaiv nauz nor, nauz meih haiz hnangv haaix nor fai? Se gorngv maaih mienh bun ga'naaiv nauz, Naaic yaac a'hneiv nyei. Orqc, hnamv daaih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic yaac hnangv naaiv orqc, mienh bun ga'naaiv mbuo, mbuo gengh haiz a'hneiv nyei. Maiv dauh gorngv, O, yie mv oix, mv baac hnamv daaih maaih deix nyei orqc. Se longx orqc, nauz meih haiz a'hneiv nyei, yie mv baac fih hnangv nyei orqc, gorngv maaih mienh bun nor gengh haiz a'hneiv gauh aqv. Yiem hnyouv buatc gorngv, O, gengh a'hneiv gau, duqv meih dorh ga'naaiv daaih bun yie lorqc. Nauz naaiv orqc, jiex maaih mienh bun taux zingh nyeic nyei. Nauz duqv daaih wuov zanc nauz buatc gengh a'hneiv haic. Maiv gunv ninh bun nyei, ninh maaiz daaih nyei zatc fai, ninh maaiz daaih nyei jaaix fai orqc, mv baac nauz yaac a'hneiv weic zuqc nauz duqv zipv dongh ninh bun nauz daaih nyei orqc, nauz yaac a'hneiv haic nyei. Za'gengh nyei orqc, horpc meih nyei nor, mbuo mv zeiz gorngv kungx a'hneiv dongh wuov mienh maaiz ga'naaiv jaaix nyei bun mbuo fai longx nyei hnangv, mv baac zanc nyei fai naaiv orqc, mbuo mv baac horpc zuqc a'hneiv fih hnangv nyei nor orqc. Laengz zingh nauz meih gorngv taux naaiv oc. Nor hnangv naaic orqc nor, se gorngv wuov mienh maaih gauh zoqc nauz, ninh bun zingh nyeic nauz nor, nauz haiz hnangv haaix nor? Beiv hnangv dongh wuov mbuo cuotv mingh nyanc hnaangx fai maaiz wuom huopv wuov, maiv gunv ninh maaih zoqc nyei gauh zoqc nauz orqc, ninh a'hneiv nyei cuotv nyaanh maaiz wuom bun nauz fai maaiz hnaangx nor, nauz meih haiz hnangv haaix nor fai? Se gorngv maaih mienh ninh maaih gauh zoqc nauz mv baac ninh caux nauz mingh nyanc hnaangx fai, fai mingh hopv wuom fai, mv baac ninh ganh cuotv nyaanh, nauz yaac maiv zuqc cuotv. Nauz oix cuotv mv baac ninh mv bun nauz cuotv, ninh oix ninh ganh cuotv orqc. Nauz hnamv daaih ninh gengh hnamv nauz, gengh korv-lienh nauz. Zeiz gorngv a'hneiv weic zuqc ninh tengx nauz cuotv nyaanh, mv baac nauz a'hneiv weic zuqc ninh hnamv nauz. Nauz hnamv daaih gorngv naaiv dauh caux mbuo nziaauc orqc, maiv zeiz weic zinh nyaanh orqc, fai weic haaix nyungc bun cing gorngv ninh bun hmuangv doic fai dongh mbuo jiu tong caux doic nziaauc naaiv benx longc jienv jiex. Naaiv orqc, gengh nyei longx haic. Yie jangx zuqc wuov Gong-Zoh sou 20:35 yiemc gorngv se bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Orqc, jangx mbuo haiz mbuo duqv zipv mbuo a'hneiv gorngv mienh bun. Naaiv orqc, mv yiemc Ging-Sou nor, gorngv daaih doix ngaanc deix nyei orqc, gorngv se dongh wuov bun nyei wuov gengh a'hneiv bun nor. Naaiv nauz meih duqv buangh jiex nyei fai? Bun liuz nor meih haiz a'hneiv haic nyei, naaiv maaih nyei fai? Nauz yaac duqv seix jiex bun gauh a'hneiv nyei jauv nyei orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mingh zoux kuv sic zoux longx, mbuo ndortv mbuo nyei gong, ndortv mbuo nyei ziangh hoc, ndortv mbuo nyei zinh nyaanh, mv baac orqc, yiem mbuo nyei hnyouv gengh haiz a'hneiv gau, maaih njien-youh gau orqc. Weic zuqc mbuo zoux duqv kuv sic, mbuo bun mienh mv baac mbuo maaih njien-youh. Hnangv naaic mbuo bun Ziouv, mbuo ziouc a'hneiv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Nor mienh muoz-doic gorngv mbuo doqc yiem Ging-Sou nor mbuo haiz, hnangv jangx benx mingh mv duqv nor, bun yaac maaih gauh orn-lorqc duqv zipv nor mv baac orqc, mbuo duqv haiz yaac naaiv nauz ninh yaac buangh jiex nyei, ninh gengh a'hneiv nyei, ninh duqv bun orqc. Naaiv gengh yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Mbuo gorngv taux mbuo bun nyei jauv nor, nauz orqc, meih hnamv daaih wuov jiu-baang fongc horc nyei jauv naaiv hnangv haaix? Jiu-baang ninh mbuo njaaux taux fongc horc nyei jauv gaux nyei fai? Naaiv nauz meih hnangv haaix nor hnamv? Nauz buatc gorngv taux fongc horc nor, buatc maaih deix gengh fongc horc nyei, mv baac maaih deix nor mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv taux fongc horc nyei jauv fai, fai ninh mbuo maiv zinh nyaanh fongc horc fai. Deix nauz mv hiuv duqv nyei. Mv baac ei nauz hnamv daaih nor, mbuo horpc zuqc njaaux camv taux fongc horc nyei jauv bun taux jiu-baang camv orqc. Mbuo fongc horc weic bun Ziouv. Nauz laengz zingh naaiv nauz orqc, gorngv taux gorngv se nauz buatc gorngv wuov jiu-baang horpc zuqc njaaux taux fongc horc nyei jauv gauh camv deix naaiv nor orqc. Nor mienh muoz-doic meih mbuo hnangv haaix nor hnamv? Gunv fiev fienx daaih orqc, gorngv, O, zeiz nyei, weic haaix diuc zeiz nyei? Fai, O, yie mv buatc horpc, mv zuqc njaaux caux fongc horc nyei jauv, se weic haaix diuc nor orqc. Orqc, buangv hnyouv nyei, a'hneiv nyei, dongh mingh fongc horc bun Ziouv, bun mv dungx korv-fiqv. Hnangv mbuo buatc orqc, hnangv Baulo ninh gorngv, heuc mbuo fongc horc zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei bun, bun maiv dungx korv-fiqv nor orqc. Ninh mbuo siev maiv duqv fongc horc weic zuqc maaih deix mv gaengh zieqv duqv nyungc-nyungc se Ziouv nyei. Ninh mbuo bun yaac korv-fiqv orqc, weic ninh mbuo mv hoqc hiuv taux fongc horc, taux gorngv fongc horc nyei jauv nyei eix leiz. Zeiz nyei nor, wuov mbuo buatc wuov jiu-baang mienh muoz-doic ziex dauh maiv fongc horc weic zuqc ninh mbuo mv maaih fai weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv caux fongc horc nyei jauv. Hnangv naaiv orqc, nauz meih hnamv daaih mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo horpc zuqc njaaux fu'jueiv taux fongc horc nyei jauv nyei fai? Domh mienh naaiv horpc zuqc njaaux fu'jueiv fongc horc. Domh mienh zoux bun fu'jueiv gan jienv zoux, zoux bun nyungc zeiv bun fu'jueiv hoqc jienv zoux. Se gorngv domh mienh mv njaaux nor, fu'jueiv yaac maiv hoqc hiuv taux fongc horc nor, gengh mv haih fongc horc dongh ninh mbuo mv hiuv nyei orqc. Zeiz naaiv orqc, nor mienh muoz-doic mbuo zuqc jiez gorn njaaux mbuo nyei fu'jueiv fongc horc nyei jauv. Yie jangx zuqc yie faix wuov zanc wuov nor orqc, yie mv maaih nyaanh fongc horc nor, dongh wuov maaih mienh mbuo maaih nyaanh nyei wuov, ninh mbuo yie gorngv, O, liuz waac se gorngv meih oix maaih nyaanh fongc horc nor, meih buih naaiv Ging-Sou oc nor, yie zoux duqv nor, yie zoux duqv norm mbaatv, duqv norm mbaatv daaih duqv mingh fongc horc nor, gengh longc hnyouv haic. Naaiv gengh nyei longx haic nyei orqc, mbuo zuqc njaaux fu'jueiv hiuv duqv fongc horc. Nor naaiv orqc, meih buangh jiex nyei fai dongh wuov meih bun fongc horc tengx mienh liuz meih haiz a'hneiv gau wuov, buangh jiex nyei fai? Nauz duqv jiex nyei, nauz fongc horc nor, naaic yaac a'hneiv bun. Maiv gunv camv fai zoqc mv baac nauz buangv hnyouv buangv eix, nauz bun liuz naaic yaac mv korv-fiqv orqc. Mv zeiz gorngv bun liuz gorngv, o, hiuv duqv yie maiv bun liuz dorh mv deix nyaanh mingh maaic lui-houx zuqv fai maaic ga'naaiv nyanc fai orqc. Mv dungx hnamv hnangv naaic nor hnamv. Gengh nyei laengz zingh nauz orqc, mbuo bun liuz mbuo mv dungx aengx hnamv korv-fiqv, hnamv korv-fiqv nor hnangv naaic nor mbuo piatv Ziouv nyei fuqv. Gorngv taux fongc horc nyei jauv, buatc meih buangv hnyouv nyei fongc horc naaiv nauz meih yiem haaix hoqc daaih, yiem faix nyei hoqc daaih fai yiem wuov jiu-baang hoqc daaih fai meih hnangv nor bieqc hnyouv caux naaiv fongc horc meih cingx daaih maaih a'hneiv nyei hnyouv fongc horc naaiv deix jauv naaiv. Jiez gorn nauz fongc horc naaic weic nauz hiuv duqv nyungc-nyungc naaic se Ziouv nyei, Ziouv bun daaih hnangv orqc. Nyungc-nyungc Ziouv nyei, Ziouv bun daaih hnangv. Naaiv baac Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv liuz nauz zuqc fongc horc. Baulo ninh gorngv buangv hnyouv buangv eix nyei bun, maiv dungx korv-fiqv. Mbuo fongc horc Ziouv naaic mv zeiz gorngv hnangv jienv aapv jienv bun, zuqc bun, fai dorh dongh naaiv fatv mv kuaaiv nyaanh loz gorngv niaa, mv kuaaiv naaiv maiv lamh longc nziex mienh mv longc lorqc, bun daaih fongc horc bun Ziouv. Mbuo mv dungx hnangv naaic nor orqc. Fongc horc nyei zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei bun. Za'gengh nyei zien haic orqc, naaiv nauz gorngv naaiv orqc, mbuo dorh nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv naaic mv zeiz gorngv loz nyei kuaaiv fai zungv huv mienh mv longc aqv. Zien-zien nor mbuo horpc zuqc lorz siang jiex wuov kuaaiv daaih daaih fongc horc. Naaiv yie yiem faix nyei duqv hoqc taux naaiv deix jauv, maaih nyaanh siang nor yie ganh zorqv cuotv daaih liouh jienv daaih mingh fongc horc Ziouv. Naaiv laengz zingh naaiv nauz camv haic gorngv taux naaiv fongc horc nyei jauv bun yie mbuo haiz nor, mv daan gorngv haiz hnangv, mv baac nauz yaac taan deix yiem nauz ganh nyei maengc gorngv nauz a'hneiv nyei fongc horc bun Ziouv naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Se orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun nauz camv-camv nyei oc. Laengz zingh dorc camv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun dorc, bun cong-mengh dorc yaac haih zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. A'hneiv haic duqv caux dorc gorngv waac oc. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, a'hneiv zorqv yietc zungv fungx nzengc. Weic zuqc yie hnamv ninh, cingx kaux ninh, yietc seix yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fungx bun Yesu, zorqv yietc zungv yietc ninh nza'hmien. Baamh gen nyei njien-youh yie guangc liuz, tov Yesu sung buoz zipv yie. Yie ganh tov fongc horc, yie ganh tov fongc horc, zorqv yietc zungv nyei fungx. Nor mienh muoz-doic, gorngv taux fongc horc nyei jauv yiem wuov mbuo nyei jiu-baang mbuo buatc hnangv haaix nor. Naaiv yie hnamv daaih mbuo buatc mangc liuz nor mbuo buatc gorngv, o, mbuo nyei jiu-baang gengh nyei qiemx zuqc njaaux caux fongc horc nyei jauv weic zuqc mbuo nyei jiu-baang se maaih mienh zoqc nyei hiuv duqv fongc horc nyei jauv hnangv. Naaiv orqc mbuo haiz hnangv naaiv nyei fai? Hnamv daaih maiv dauh gorngv, o, nyei jiu-baang mv zuqc gorngv taux fongc horc aqv, weic zuqc mienh muoz-doic fongc horc gorx zungv nyaanh camv gau aqv, longc hingh aqv, mv zuqc njaaux aqv nor maaih orqc. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo duqv haiz taux bun nyei jauv nor, tov Ziouv Tin-Hungh tengx gengh nyei bun mbuo orqc zatv hnyouv nyei hoqc liuz bun mbuo dorh mingh longc. Ih hnoi mbuo oix haiz Tin-Hungh nyei bou gorngv taux wuov njiec jienv fongc horc. Hnangv haaix nor haih njiec jienv fongc horc nyei a'leiz se haaix nyungc nor orqc bun mbuo muangx naaiv oc. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoux ziouc siou duqv zoux. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem mbuo. Njiec jienv fongc horc. Naaiv mbuo mienh nyei waac maaih leiz gorngv njang hmien njang mueic fai buangv nzengc a'hneiv, buangv nzengc njien-youh nyei fongc horc. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv fongc horc naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Zoux haaix nyungc mbuo yiem jiu-baang naaic mbuo fongc horc orqc. Liuz naaiv fongc horc naaic gengh zien maaih haaix nyungc eix leiz. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor fongc horc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'juov zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'betv yiemc. Jangx jienv oc. Haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Naaiv maaih leiz gorngv njiec jienv njang hmien njang mueic, buangv nzengc a'hneiv, buangv nzengc njien-youh nyei fongc horc. Tin-Hungh a'hneiv naaiv dongh naaic. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tin-Hungh ceix bun mbuo maaih camv maaih gaux weic bun mbuo haih zoux kuv sic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux oc. Mbuo juangc jienv oc, tov Tin-Hungh bun mbuo hoqc taux oc, njiec jienv fongc horc, njang hmien njang mueic nyei fongc horc Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, meih hnamv haic yie mbuo, meih zeix yie mbuo daaih, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih bun Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, jaaix jiex nyei zingh nyeic, meih bun yie mbuo njoux en, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en zingh, mv maaih haaix nyungc yie mbuo haih zoux daaih haih nitv fatv taux bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv en zingh. Mv baac yie mbuo haih muangx Ziouv nyei waac, dongh yie mbuo maaih nyei, dongh yietc nyungc-nyungc dongh Ziouv bun yie mbuo goux nyei, nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih, Zaangc Diex. Yie mbuo haih bun nzuonx nyei, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix njiec jienv bun Ziouv, Zaangc Diex. Mbuo maaih nyei fongc horc bun meih, bun cing gorngv yie mbuo hnamv meih, bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc se meih ceix bun yie mbuo daaih. Mv daan gorngv meih zeix daaih hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx hnangv nor, bun yie mbuo haih zieqv duqv hnangv nor, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ndaangc mbuo jiez gorn hoqc yie gorngv diuh waac-fangx bun mbuo. Zinh ndaangc maaih laanh mienh oc, ninh oix njaaux ninh dorn fongc horc. Ndaangc ninh mbuo buoqc zaangc oc, ninh bun i kuaaiv nyaanh ninh nyei dorn, bun kuaaiv 1 ndorn nyaanh, bun kuaaiv 10 ndorn nyaanh ninh nyei dorn. Ninh gorngv mbuox ninh dorn oc, ih hnoi taux fongc horc nyei ziangh hoc, meih zorqv kuaaiv fongc horc liuz liouh kuaaiv meih ganh. Buoqc zaangc baac liuz oc, ninh dorn oc cuotv mingh caux jienv ninh. Liuz ninh naaic gaax ninh dorn, yie hiuv duqv yie bun i kuaaiv nyaanh meih. Yietc kuaaiv maaih kuaaiv 1 ndorn, maaih kuaaiv 10 ndorn. Wuov deix i kuaaiv nyaanh yie bun meih, meih an haaix kuaaiv fai meih fongc horc haaix kuaaiv? Liuz ninh dorn oc, ninh dorn dau ninh gorngv, yie nyei hnyouv yie hnamv jienv gorngv yie oix bun 10 ndorn wuov kuaaiv Tin-Hungh. Yie nyei hnyouv naaic hnangv nor hnamv jienv nyei. Mv baac zunh doz mienh faaux jiex mingh gorngv oc, mbuo fongc horc Tin-Hungh naaic oix zuqc njang hmien njang mueic, oix zuqc njiec jienv a'hneiv nyei, buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc. Yie hiuv duqv gorngv oc, se gorngv yie fongc horc 1 ndorn nyaanh nor, yie ndongc haaix haih njang hmien njang mueic a'hneiv nyei fongc horc nyei, weic zuqc yie duqv siou wuov deix 10 ndorn. Mv baac se gorngv yie fongc horc wuov deix 10 ndorn nor, yie ndongc haaix mv haih njang hmien njang mueic a'hneiv aqv, dongh yie duqv wuov deix. Liuz wuov nzunc hnoi yie ziouc fongc horc 1 ndorn hnangv. Wuov kuaaiv nyaanh maaih mienh hnangv dauh fu'jueiv nor. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo fongc horc? Gorngv taux fongc horc nyei jauv naaic, Ging-Sou mengh nyei gorngv nyungc-nyungc se Tin-Hungh zeix daaih. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 26 yiemc gorngv, ndau-beih caux yiem ndau-beih nyei maanc muotc benx Ziouv nyei. Singx Nzung Sou 24 zaang da'1 yiemc gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Nyungc-nyungc se Ziouv zeix daaih. Tin-Hungh dongh zeix baamh gen oc, caux yiem baamh gen nyei maanc muotc wuov dauh. Gong-Zoh Sou 17 zaang 24 yiemc, I^saa^yaa Sou 42 zaang da'5 yiemc. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Tin-Hungh mv qiemx zuqc haaix nyungc. Maaih deix mienh wuov taux daaih gorngv, se gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh mv qiemx zuqc haaix nyungc oc. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic oix zuqc fongc horc Tin-Hungh, oix zuqc bun Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc mbuo hnangv nor zoux? Tin-Hungh heuc mienh fongc horc naaic zoux haaix nyungc? Naaic zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux oc? Ging-Sou gorngv camv nyei taux nyaanh nyei jauv. Da'yietv oc, Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv yietc zungv zinh nyaanh se Tin-Hungh nyei. Yietc zungv zinh nyaanh naaic Tin-Hungh nyei oc. Hakv^gai Sou da'2 zaang da'8 yiemc gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Jiem se yie nyei, nyaanh se yie nyei. Weic zuqc haaix nyungc nyungc-nyungc ninh nyei oc? Weic zuqc ninh zeix daaih. Ninh zeix nyungc-nyungc daaih liuz, yiem ndau wetv cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei. Naaic nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei oc. Longc ndiangx zoux daaih benx zeiv oc, Tin-Hungh nyei oc. Nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh bun mienh maaih banh zeic butv zoih. Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv oc, da'8 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc jangx jienv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, bun meih mbuo maaih banh zeic hnangv naaiv nor butv zoih, weic ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix houv jienv liepc nyei ngaengc waac hnangv ih hnoi nor. A'jang mbuo doqc taux Tin-Hungh bun mbuo maaih zinh zoih oc, weic bun mbuo haih ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo maaih zinh zoih weic bun mbuo haih zunv dingc hnyouv zoux kuv sic weic Tin-Hungh. Naaiv mv zeiz bun mbuo siou jienv oc, liuz bun mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Ninh gorngv jienv waac-fangx oc, maaih dauh mienh duqv biaa norm nyaanh oc, maaih dauh duqv i norm, maaih dauh duqv yietc norm hnangv. Duqv yietc norm dauh mingh wetv bingx jienv oc. Wetv bingx jienv liuz ninh nqa'haav ninh gorngv, Yie gamh nziex haic. Bingx jienv norm dongh ninh maaih norm zorqv daaih, oix zuqc zorqv nzengc bun Ziouv, zorqv nzuonx nzengc, yietc nyungc mv duqv, weic zuqc ninh mv longc dongh ninh maaih nyei weic Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, ninh heuc mbuo, ninh gorngv oix zuqc hatc yiem naaiv baamh gen butv zoih nyei mienh maiv dungx zoux maux, yaac maiv dungx kaux zinh nyaanh, weic zuqc zinh nyaanh kaux maiv wuonv. Oix zuqc kaux Tin-Hungh, dongh ceix nyungc-nyungc camv nyei bun mbuo, weic bun mbuo njien-youh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo maaih nyei naaic weic bun mbuo njien-youh yiem Tin-Hungh. Heuc mbuo mv duqv kaux mbuo maaih nyei zinh nyaanh. Mbuo Iu-Mienh oc, zinh ndaangc mbuo jiemc nyei yiem mbuo deic-bung, liuz mbuo maaih zinh nyaanh nor mienh mangc duqv faaux mueic. Liuz ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac laaic duqv hnangv nor, laaic duqv mbuo haih kaux duqv deix. Mbuo butv baengc, mbuo nyei zinh nyaanh tengx duqv nyungc mbuo. Mbuo maaih baengc hnangv mbuo buatc taux mbuo deic-bung nor, maaih cancer fai ni, maaih haaix nyungc fai ni oc, butv zoih jiex lungh ndiev mienh oc, mv baac maaih mv deix baengc, mv maaih zinh nyaanh, mv maaih haaix nyungc ndie haih zorc taux. Cuotv liuz Tin-Hungh. Weic naaiv da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 17 yiemc ninh donv taux gorngv heuc mbuo maaih nyei mienh oc, maaih zinh nyaanh nyei mienh mv dungx zoux maux yaac mv dungx kaux maaih zinh nyaanh nyei jauv, weic zuqc liemh zeih oc, gorngv hungh jaa gorngv m'deix zeiv naaic mv maaih jaax-zinh. Mbuo mangc ziex norm deic-bung naaic hnangv nor. Weic naaiv Baulo ninh gorngv yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 4 zaang 7 yiemc gorngv, meih maaih haaix nyungc maiv zeiz meih zipv daaih? Wuov nyungc se gorngv meih zipv daaih, meih weic haaix diuc bungx waac-maux hnangv gorngv meih zoux sic daaih meih mv zeiz meih zipv daaih? Ninh gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih naaic Tin-Hungh bun daaih hnangv oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv horpc zuqc gorngv taux gorngv benx maux jauv, benx ceng jauv, gorngv mbuo maaih nyei jauv. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei hnangv. Naaiv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun mienh maaih banh zeic butv zoih oc, mv baac maaih deix laaix oix butv zoih zuqc nzuqc nzopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv mun. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 9 yiemc gorngv, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic maengc nyei jauv nyei za'eix oc. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. Weic mauv oix butv zoih oc, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, waaic nyei sic liuz, zuqc nzuqc nzopv ninh mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, zuqc mun, zuqc koux hopv naaic hnangv nor. Mbuo zorqv mbiauh-loc daaih oc, kuangx jienv mbiauh-loc dueiv liuz, mv baac buatc mbiauh-loc ndaix jienv oc, norqc naaic hngongx nyei norqc fai lueic nyei lorqc naaic gorngv, yietc gau nor yie zuqc zunc mbiauh-loc nyanc nyei, mv baac ih hnoi yie haiz mv oix zunc aac, buatc mbiauh-loc guaih zueiz jienv wuov ndaix jienv yiem naaiv dorngx dingh dingc aqv, yie mingh nyorqv nyanc duqv oc. Yietv nyorqv hnangv za'naaic koux hopv jienv jaang, norqc za'naaic daic wuov mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, laaix oc, mv baac oix mauv oix butv zoih wuov deix zuqc nduov baamz zuiz. Ninh gorngv zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo zoux ziex nyungc hngongx nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv weic naaiv hoic maengc nyei za'eix ninh mbuo zuqc ndortv nzengc. Mv daan ndortv nzengc hnangv, qui nzengc. Ging-Sou ninh gorngv zuqc ndortv nzengc, mv baac qui nzengc, hoic nyei jauv gengh hniev haic. Weic naaiv Matv^tai Sou 6 zaang 24 ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou fai zoux nyaanh nyei bou. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv taux gorngv fongc horc jauv naaic mbuo zuqc buatc taux nyaanh nyei jaax-zinh nyei. Mbuo haih njiec jienv fongc horc, nqoi hnyouv nqoi eix nyei fongc horc Tin-Hungh. Mbuo haih njang hmien njang mueic nyei fongc horc Tin-Hungh. Mbuo haih buangv nzengc hnyouv fongc horc Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc buatc taux nyaanh nyei eix leiz. Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux nyaanh nyei jauv. Da'yietv mbuo hoqc taux oc, fongc horc nyei mouz deic. Zoux haaix nyungc mbuo fongc horc oc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux haaix nyungc mbuo fongc horc? Zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, haaix fingx mienh, haaix nyungc mienh baac, ninh mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh zeix daaih. Nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh zeix daaih. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, liuz mbuo baamh mienh naaic mbuo zoux goux nyei hnangv. Mbuo maaih nyei naaic mbuo goux nyei hnangv. Goux longx mv goux longx naaic maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo goux hnangv Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih gorngv mbuox Aa^ndam oix zuqc goux mv deix huingx nyei saeng-kuv, goux mv deix ga'naaiv, goux nyungc-nyungc. Tin-Hungh bun mbuo tengx goux dongh nyungc-nyungc ninh bun mbuo maaih nyei. Mbuo naaic benx goux nyei mienh hnangv. Fongc horc naaic benx buoqc zaangc oc. Fongc horc naaic bun cing gorngv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Zien-zien nor nyungc-nyungc mbuo zoux naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv mbuo nyanc fai mbuo hopv, nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mbuo hopv nyei ga'naaiv zungv oix zuqc bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, weic zuqc yie maaih qiex maaih maengc, yie zoux naaiv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun mienh ceng Tin-Hungh. Yie nyanc nyei ga'naaiv naaic bun mienh haih ceng Tin-Hungh. Yie nyanc ga'naaiv naaic bun Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Yie hopv nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Naaiv oc, fongc horc yaac fih hnangv nyei. Yie fongc horc nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, yie fongc horc naaic bun mienh haih haiz Tin-Hungh kuv fienx. Yie fongc horc naaic bun Tin-Hungh mbuox haih duqv njang-laangc. Dongh yie zieqc bun Tin-Hungh, nyungc-nyungc se Tin-Hungh nyei. Zinh nyaanh nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, Tin-Hungh ganh ceix bun mbuo. Mbuo se goux nyei mienh hnangv, oix zuqc goux longx nyungc-nyungc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic, oix dorh ziepc goux fungx Ziouv. Mbuo dingc hnyouv sienx Yesu, maaih gunv sienx maaih dunh yunh. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei se weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc. Nor oc, laengz zingh naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei bou nor da'nyeic nzunc mbuo aengx haiz naaiv Ziouv nyei bou aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh. Nor mienh muoz-doic, meih ziex dauh yiem wuov jiu-baang maiv oix haiz taux gorngv taux fongc horc nyei jauv, gorngv taux bun nyei jauv, gauh camv nor mbuo oix haiz caux Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Mv baac zien-zien oc, mienh muoz-doic, mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo haih zipv Ziouv nyei fuqv duqv naaiv yiem naaiv jiez gorn aqv. Mbuo jiex buonv camv, mbuo duqv zipv camv oc. Mbuo zuangx mbiauh camv, mbuo duqv siou camv. Ziouv nyei bou gorngv taux gorngv mbuo bun nor, oix zuqc bun weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, mbuo zoux kuv sic, longc wuov zinh nyaanh zoux kuv sic se hnangv haaix nor? Se oc, mbuo tengx mienh fai mbuo fongc horc yiem jiu-baang, haih zoux jiu-baang biauv duqv fongc horc tengx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei bou zoux gong yiem wuov jiu-baang naaiv deix jauv naaiv gengh yaac longc jien nyei. Zoux nyungc kuv sic maaih ziex nyungc nyei, tengx mienh qiemx zuqc tengx wuov nor tengx ninh mbuo, tengx mienh haih duqv haiz kuv fienx. Naaiv oc, zoux kuv sic naaiv aqv nor Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Maaih kuv sic aengx maaih orqv sic. Hnangv naaic orqv sic ni maaih haaix nyungc sic? Maaih deix longc ganh nyei nyaanh mingh maaiz diuv hopv, zeiz nyei fai? Se diuv oc, mienh muoz-doic, mbuo buatc gorngv mienh oix hopv diuv, diuv nquin, gorngv waac zaanc, mborqv jaax. Aengx maaih deix nor za'naaic maaih hienx auv hienx nqox nyei jauv weic diuv nquin daaih mv hiuv duqv ganh zoux haaix nyungc oc, ganh nyei auv zungv zieqv mv duqv aqv nor, mingh taux ganh dauh bueix. Naaiv oc, mbuo zoux nyei se benx orqv sic aqv. Liuz zoux orqv sic, liemh jeiv haih m'jangc dorn oc, longc nyaanh mingh maaiz m'sieqv bueix. Maaih deix yaac longc nyaanh aapv mienh tengx ninh zoux orqv sic mingh maaiz in, cingv mienh mingh tengx ninh maaiz in, ninh duqv nyaanh gauh camv. Oc, nor naaiv aqv zoux orqv sic nyei jauv. Naaiv nor maaih deix yaac gorngv, O, meih duqv zoux naaiv deix jauv, yie mv duqv zoux orqv sic, yie longc weic yie ganh hnangv weih. Zeiz oc, mienh muoz-doic, maaih deix mbuo longc weic mbuo ganh longc camv jiex ndaangc, longc nyaanh maaiz ga'naaiv, nyaanh maaiz nyaanh gorx camv jiex ndaangc, nyaanh gauh za'naaic hoic ganh, yaac mv haih bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Oc, maaih deix longc nyaanh daaih zoux ganh nyei sin zaangc, liemh jeiv m'sieqv dorn nor, oc, maaih deix buatc ganh nyei mba'zorng, o, mv buangv hnyouv yaac zoux nyei mba'zorng hlang deix. Oc, longc nyaanh mingh zoux mba'zorng. Oc, nor maaih dauh nauz ninh naaic gaax yie gorngv, O, tov naaic gaax, meih mba'zorng hlo nyei naaic meih zoux daaih fai? Weic zuqc maaih deix mienh muoz-doic naaic ninh mbuo zoux mba'zorng hlang, maaih deix yaac zoux mba'zorng hlo nor oc. Yie gorngv, O, naaiv se aa maa bun daaih, se oc, Ziouv bun daaih. Ziouv Tin-Hungh bun hnangv nor mbuo buangv hnyouv hnangv wuov. Oc, ih jaax hnoi aengx maaih mienh muoz-doic mv daan zoux mba'zorng zoux hmien, aengx maaih deix naaiv aengx zoux nzuih mueiz oc, zoux daaih pion-pion nyei. Nor aengx maaih deix zoux ziex nyungc nyei, mbuo mv gorngv taux naaic aqv. Naaiv mbuo longc nyaanh weic mbuo ganh nor, Ziouv Tin-Hungh yaac mv duqv zipv njang-laangc oc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo oix longc nyaanh nor bun mbuo jangx jienv gorngv mbuo hnangv haaix nor longc bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc, longc weic ceix Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, longc weic bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangv hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se goiv ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo, yie tov meih zorc ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maiv maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienx mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic ziex duqv